Ante laso a-government aphan ilitum terek nangsi ilitum pachun unpo. Parnisi ajong ilitum kungri pidamlo. Kungri pi along ilitum birta kelong abangke government a-school ladak kapameji kali, kapadothuji kali. Ladak abangke government school mate high school abangke dak pen kangkir si kangkir portu si ilitum arjulong. Pulote nangtum mathatha, government atum lo kacharli thai oversize nangkepi nangji. Sita alanglitum non la BJP mate Tuliram Ronghang kachari pon a-government abangke kedotang a-school abangsi kangkirji aphansi portu pon. Lasi ning duklo, alanglitum itum aphan son nangkepi pon abangke. Lasi ilitum keklem ponji apor dolang. Ilitum along ajakong vangji. Lasi ilitum chini ponji pini. Ilitum keklem un ajakong avedet tahai. Pini ilitum klem un-edet tahai. Sita ilitum non tarik 9 pen isi arjan aphan ilitum ongdun pen pahai un pulotangte, ilitum rat ajakong pen keklem un ajakong dovek pulang. Jongsi bode, jongsi ilitum klem un ajakong dolo pulotangte, isi isi ilitum kapachunji aphan bor-i pon nangpo. Autonomous State. Hemprek langmete. Bikram Hanse pahai nanglo. Bikram Hanse pahai nanglo. India Alliance pahai nanglo. Lotan Engti pahai nanglo. J I Kathar pahai nanglo. Augustine Enghee pahai nanglo. Bikram Hanse pahai nanglo. India Alliance pahai nanglo. No Autonomous State. Alangli mari tum, alangli lo. Osomar lo kapacharli punoi, amethang ahem kachelang punoi, don rap kachelang punoi, kheti kachoklem atum si dak klem pon, kheti kachoklem atum si dak klem pon unchot. Kheti pulote itum dak kachoklem ke chek inghin. Non dak itum dak theklong chek inghin si nangkongsa. Lason dak thaksi jharu kheti, thamli thamso kheti, lahai pensi ilitum osomar lapen kaprek kaprek asai ilitum cheklem bomlo. Lapen ilitum Tata Mobile kachinam un atum ta dolo, hem konglong aso kachinam un atum ta dolo, kaprek kaprek ta la kheti pensi ilitum choklem bom. Non abangke laso kheti kachoklem itum aphan nangthekdun long pen, BJP atum power kevang pen, ilitum aphan nangklem pilo ma, arphek ta moholdar nangpikok. Chek ta moholdar nangpikok, lapen kaprek kaprek akheti aphan ta moholdar nangkipi aphansi nangpachecheng rong. Kali ma kalang di, lasi rat atum kachepadu, rat atum ang-i prup prup pen kelong atangka, chek punoi, arphek punoi, tharmi thanso punoi, halabak ke moholdar ke, ilitum alliance kevang lo pulote kethanlo, kipudilo, kapavelo. Chori kali, lasi, ilitum keklem monit ason do, sitame ilitum arnisi chethan pon-et ke unelo, non kevangji la, tarik Autonomous State. Hemprek langmete. Bikram Hanse pahai nanglo. Bikram Hanse pahai nanglo. India Alliance pahai nanglo. Lotan Engti pahai nanglo. J I Kathar pahai nanglo. Augustine Enghee pahai nanglo. Bikram Hanse pahai nanglo. India Alliance pahai nanglo. No Autonomous State. Vek to ke longle, kedam vek to ke longle. Ha ne je poi lo do, chiri kep pen lakh dive ta kelo. Chiri kep pen si lakh dive ta kelo. Te ma compensation lahai lo ma. Lahai aphan ta chesong si non anta Murinto Dam ke selam longle detlo pen ako non anta akam si bon chek lo di. Kali ma. Lasi lahai alam nelitum aphan pajok pinei ta Chinthong arat aphan. Nelitum kopi pusi compensation longle det. Kaita lo. La non ta chok kali. Kaita me la dam akam punon, la dam akam punon. Nelitum ke thangta longle det rong arat vek ke. Cholo, aphrangsi nangtum media korte atum aphan. Neli ahin pen nangji abang ke lalo. Oh, pen abang ke athepi abang ke BJP asorkar abangsi ningdokdedet. Asorkar ningdokdedet abang ke lalo, kachari atum si chokchedet. Non theklong do, itum Karbi Anglong arat atum ketheklong abang ke alir alon dopik asonsi itum theklong. Sitame itum langdam menang, arlo bai kruwang. People ma kruwang pu langdamlo pulote ilitum contract kachoklem ta pini arni bill longle. Lapen chenglok kadokave athepi abang non het jong itum la Karbi Anglong along kevang Rahul Gandhi kevang sitame athepi abang hemprek alam. Kadokave ha ASDC arni pen chenglok non an sitame pini arni an tame itum hemprek kanangne pu itum Karbi Anglong arat itum Karbi akhei abang ke nangne pu anuttin akorte itum mathathe. Hemprek abang itum kenangsotji pusi aphrangsi abang ke in non India Alliance non vangvekpo kevang ta. Lapen alangli Rahul Gandhi akehai alang abangsi non Prime Minister manpo, Prime Minister manpo itum Karbi Anglong arat akar-i hemprek man Article 244A sitame itum longvekji pu ningthe pensi neli ta non apor abang or pidunde padi chokchelo pusi neli BJP achari non sorkar do voice tame neli che-o pensi pini abang ke ladak langtu pam pini joint rally pado along sitame neli pini chebokdunlo. Lapen neli along sitame na chebokdun don throkkep ba hisap arat do. Lapen neli aphrang pen le chikilong tang lapu ta kali. Jongsi neli irui irui ni aphrang pen le ba chiklo aphrang chikilong asonte pini lamchot kali neli along bang pharo pharo throk bak mate bang suri bak do ya asonsi neli theklong. Lalo. Isi ke itum thandaklo autonomous state alam si itum otdunpo, athema autonomous state kelongledet ajok itum Meghalaya pen Nagaland pen kepangbar un-edetlo. Meghalaya lo dam choklo pulo tangte tovar ta iklir, hem ta kangtui angse, Nagaland damlo tangte bang mesen, hem ta bang ingtuipik, amat kadokave university pen chenglok college kadokave ta bang state aron ateng pen do-etlo. Lasi ilitum kapaphi apot la autonomous state abang ke number one priority nelitum klemdunpo. Secondly ke dak itum keklempon nangtum ke dak ove kimi atum non kacharli kedo atum, ke latum ko-an ne voreng avarsai kelongdunde, lahai atum aphan itum voreng avarsai kapalongji aphan itum klempipo. Lapen voreng avarsai kachoklemkle atum aphan an sita kopine entrepreneur keklemji, business aso keklemji aphan sitame nelitum alangtum aphan cherapdunpo. Lapen business keklemji tame nelitum a-platform tame create pipo pusi nelitum mathaponlo. Lapen non madak lo kacharli athai education nathu ke important pipe pinlo. School kedo-an ta non kangkirji aphansi bor-iponbom. Dak Hungripi a-school ke kangkirpon tanglo non het jong la. Lason nangthaksi menang a-school kangkirponji do non atum charibomte. Lasi nelitum power vanglo nangte important kipi ke education anatlo, youth atum aphanlo, lapen dak Amri LAC angkang arlo sonson network kave, mobile ot sita ot jongjong. 80% area ke network ave dak, only 20% area chot. 5G ta avelo, thangta avelo, lasi lahai hui tame nelitum ka-upgrade ponji aphan lahai a-platform tame nelitum piponpo pusi nelitum mathapon.